Pak RT. Berhenti, berhenti, berhenti. Siapa yang manggil gua tadi ya? Kagak ada siapa-siapa ini. Lah, mana orangnya? Bang, abangnya kemana begini ya? Lah, dari mana lu? Hilang mulu. Udah jalan ah. Lah, kok matiin? Lu ngapa pakai helm? Halo Pak RT. Kau mandinya susu takkan ku campur dengan gula. Kalau ku tahu cintamu palsu takkan ku terima dari semula. Hei, ini sih. Mau kemana buru-buru? Sini dulu duduk. Mau liburan lah, kan aku cuti panjang. Oh, Kok nggak dagang kok? nggak dagang. Mana gerobaknya? Ntar sore lah. Emang gua dagang sore? Lah iya. Kenapa nggak pagi aja sih? Lah kalau pagi gue bikin dulu. Bikin somainya? Bikin masalah. Alamak, aku nanya serius loh. Habisnya lu nanya mulu, udah kayak warga baru. Kenapa rupanya? Sombong kali kok. Nih ya, gue jelasin ya. Kalau pagi gue ke pasar. Dagang di pasar? Lah bukan, belanja. Belanja baju? Belanja buat bahan somai lah. Masa belanja baju? Ah, terus? Abis belanja dari pasar, tuh bahan-bahannya gue olah. Kayak kol, kentang, pare. Pokoknya kelar itu jam 11. Langsung dagang kau? Lah belum. Ya udah terus? Nah abis itu gue istirahat dulu tidur. Asar baru bangun. Langsung dagang kau? Lah belum. Rapi-rapi dulu, mandi biar ganteng. Terus kok kapan dagangnya? Lah gue cerita, belum kelar udah dipotong-potong aja. Makanya dengerin dulu. Oh mak, kayak ayam potong aja bun. Nah abis mandi baru dah gue rapi-rapihin tuh. Rapin bajunya? Lah bukan, dagangan gua kayak botol kecap, botol saus, botol bumbu, panci gua taro-taro, gua rapin di situ. Oh, terus terus? Kalau udah kelar, udah rapi, baru dah gua dagang. Lu dagangnya kemana sih? Biasa, ulang-ulengan. Apa itu? Ulang-ulangan itu artinya keliling. Kok dagang apa ngeronda kok? Dagang lah, kalau ngeronda mah lu. Babi mati diantuk tahun kebeng serindu rindu. Babi mati kagak bisa makan cek mong cek mong cek mong cek mong. Babi mati kagak bisa jalan cek mong cek mong cek mong cek mong. Serindu rindu serindu rindu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Sehat Pak? Alhamdulillah gesit. Hah, mau kemana lo? Biasa, dinas. Di mana dinas? Oh, no depan pangkalan. Set, lagi berak lo. Buang pangkalan ojek dinas mata lu sobek. Joker ada, Joker. Joker, kagak ada dia tadi. Abis ngopi ngayang kemana tau? Iya. Lu mau ngopi kagak? Kagak, udah tadi di warkop. Hai, lu make gala malu-malu buaya lu. Biasanya gue lu asal di mari, ada telur-telur dikantongin, ada bawang-bawang dikandut. Biasanya gue langsung tenggak bayi lu. Lu kira gua ikan sepat? Jadi bagaimana mau nggak? Lah mau. Ya ilah, ibang ngomong mau aja segala muter-muter begitu lu. Ya udah kalau mau mah bikin di dalam. Ayo sama gua. Nih motor ke sini nggak apa-apa. Siapa yang mau ngambil motor bojot? Ade, mana? Ayo mau ke warung. Oh ya udah. Bengong aja kau ku tengok. Seharusnya kau jam segini ini tidur. Kau masih di sini kau? Nggak bisa tidur nih, lagi galau gua. Air isi ulang kali ah. Itu mah galon. Oh iya. Kalau galau itu kayak lagi pusing atau gimana. Ah, kuntet. Kuntet. Itu yang kurang informasi. Kudet itu joker. Nah ya itu maksud gua. Emang kau galau kenapa? Gua pengen nyari side job. Apalagi tuh? Nggak ngerti aku. Itu kerja sampingan. Ah lu ngikutin gua kagak berak pisan sih ya. Oh. Yes, bebe. Emang kau mau kerja apaan? Pengennya sih gua ngojek gitu. Emangnya kau punya motor? Lah kagak punya. Terus? Nah makanya itu gue bingung nih. Gue sih pengennya nyari motor bekas. Ada tuh. Serius lo? Bekas ketimpaan pohon. Yeay, orang serius. Pakai motor aku mau nggak kau? Nah boleh dah. Tapi kau isi bensin. Tenang aja, ntar gue isiin full tank. Hasilnya juga bagi dua, gimana? Mau kau? Oke, nggak masalah dah. Aku 70, kau 30. Lah, itu mah bukan bagi dua. Kalau bagi dua tuh 50-50. Kan tadi aku bilang bagi dua, bukan bagi rata. Iya. Tiap bulan jangan lupa kau servis ya. Siap. Deal nggak? Deal. Bagus. Ya udah, mana motornya sini? Ya nantilah. Nanti kapan? Nanti tunggu beli. Dasar hansip cakak. Awas lu ya kalau ketemu gua jagukin lu. Pepesan kosong ini lagunya. Sayang disayang, emang enak didengar sambil bercanda. Wih, Bagaimana kurang enak lu? aduh, mantep mantep. Ini kopi gua dari tadi, abis asar. Iya. Masih ada. Ada lah. Bebek panas. Lap, Ngapa? udah panas. Udah keselomot gua. Lu kan ibu di bawah gua mulu sih. Kalau buat ngelap muka lo. Udah denger kabar belum? Kabar apaan? Di kampung kita ini, Mbak, ada ojek setan. Ah, ilok yang bener lo. Lah beneran, Kata siapa lo? Hah? kata Pak RT. Ngapusi kali dia ngibul ya. Hah. Enggak, udah banyak juga yang lihat. Emang tuh ojek setan bagaimana? Motornya melayang, mabur. Apa bannya kagak napak ke tanah? Apa bannya muter berarah? Kata orang-orang sih, motornya jalan sendiri. Hebat juga kalau kita pikir. Terus mukanya serem. Mukanya RT. Muka setannya ngapa jadi muka Pak RT? Lah emang Pak RT dikasih lihat? Lah iya, kalau nggak percaya tanya aja dah sama orangnya. Serem juga ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. warahmatullahi wabarakatuh. Dari mana lu, Teh? Gak usah repot-repot. Lah apaan lu? Repot-repot ngangkat lemari. Kumat dah. Ngopi lu, Teh? Sedang aja deh. Lah gua nawarin kopi, sedang aja pakaian. Budek seumur-umur lu. Tanya tuh, Mbak, sama orangnya kalau nggak percaya. Emang bener lu, Teh, ngeliat ojek setan? Siapa? Deh, lu. Gua kagak mesen ketan perasaan dah. RT budek begini kepilih ya gua bingung. Dah, lama deh ini urusannya. Gua mau cerita ini. Apaan tuh? Gua ketemu ojek setan. Dari tadi, lah kan gua nyanyi itu dari tadi juga budek. Gua yang ketemu sama ojek setan. Iya, kapan emang lu yang ketemu masa nenek gua apa? Kan gua nanya, makanya lu ketemunya di mana, budek? Gua ketemunya di sono no, di dekat warungnya Ponap. Oh, di perempatan sono. Eh terus? Warung Ponap, masa gak tahu warung Ponap? Lah iya terusin, terus gebuk nih. Yang di sono masa gak tahu ya kasih tahu apa kasih tahu. Iya, gua kemplang nih. Ini rame-rame ada apaan ya? Cucu engkong, caklep, demplon, kayak ubi jalar bulat, baru pulang nguli ah. Iya, Kong. Nah iya itu maksudnya. Baru pulang. Iya, Bang. Jangan ganjen-ganjen lu sama cucu gua, itu di pasar rumput jarang adanya itu dia. Hai, lalu gua pelit amat. Udah sono neng, botoh, masuk ya. Badan udah segede gitu, ntar masuk angin gimana? Iya, Kong. Bang, Pak RT, masuk dulu ya. Itu siapa? Anak si Joker. Lah itu yang barusan. Lah iya, anak si Joker kan gue bilang tadi begitu, anak si Joker, anak si Joker. Gua lihat-lihat kayak anak si Joker itu dah. Apaan tadi gue ngomong begitu tadi? Dah, capek gua ngeliat lu pada. Gua ngojek dulu. Gue juga, badan gue pada gatel ngeliatin lu mulu, gue pulang ah. Gitu. Lah, gue tinggal sendirian ini. Pada geblek warga sini dah. Udah juga. Buruan dong, Beb. Aku udah nunggu nih di depan pagar. Yuk, yuk, buruan yuk. Udah telat nih, pengen jalan-jalan nih gue nih. Elah, lama banget. Gak usah alasan-alasan macet dah lu. Ah, buruan, udah buruan. Gua sepi banget lagi dan di sini nih. Ah. Dari mana aja sih lu? Lama banget nih gue nungguin dari subuh juga lu. Ah, elah, alasan bae lu macet-macet lu. Lah, ini mah bukan cowok gua nih. Diem aja lagi. Woi, siapa lu, woi? Dokem bae bocah. Woi, mati kali ini orang nih ah. Lah, ngapa sih lu? Lalu ngapa pahit-pahit bae makan pare? Babe? Ini babe. Apaan sih? Gua babe lu. Lu ngapa tadi? Gegawakan aja malam-malam. Tadi tuh ada apaan, Be? Takut gua. Orang mau jeritan bae malam-malam, orang pada bangun. Nah, ini dia nih. Udah deh yuk. Buruan yuk, berangkat yuk. Buru-buru banget. Udah, ayo, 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 ayo. Hati-hati lo, bawa anak gua. Pergi cakep, pulang kudu cakep. Iya be, tenang aja. Awas lo, kalau sampai lecet, gua bikin somai lu. Ini gimana sih, Mbak? Kita malam-malam ngopi pakai rambutan. Nah, aku mana runtun aja nyambung gua kagak. Mana mah apa? Akar kelapa tuh. Iya, kalau nggak Jarang banget ya kadang ya. sari akar. Akar kelapa. Sari akar. Iya, kue akar kelapa yang Iya, sari akar. Akar kelapa. Sari akar, Yang Mbak. aneh di orang hajatan orang-orang Sari dulu doang. akar. Udah jadi ngapa lagi? Panjat topeng. Udah. Ternyata ayah ada di sini. Tadi aku udah ulang-ulangan setengah enak, rupanya yang jogrok di sini. Lagu loker segala ayah makan kagak kekobok. Kalau kita bikin diriku memang sedang di sini, namun kamu tidak mengetahuinya akan aku di sini bersama Dendi. Memang kamu ulang-ulangan ke daerah mana daripada rupanya akan menjadi sesuatu daripada itu menjadi tersangat. Bukan begitu ayah. Aku sebagai anak khawatir kepada ayah. Oh, jadi kamu mengkhawatirkan akan diriku. Lu berdua ngomong apaan sih? Bukan begitu, Dendi. Ini berbahasa Indonesia yang baik dan benar. Kamu harus mengetahui akan bahasa Indonesia yang baik dan benar karena kamu orang Indonesia. Daripada manakalanya kamu akan menjadi sesuatu daripada menjadi insan dan kamu akan menjadi daripada tersangat. Ngerti kagak lu? Cuma manggut-manggut doang, udah kayak blekok. Serah lu berdua. Gua mah kagak ngerti lu ngomong apaan. Bang Joker, tadi si Unicorn dia jalan sama siapa tuh dia? Oh, no tadi pergi sama pacarnya. Hah? Pacarnya? Lah iyalah, emang apa? Lu emang dia udah punya pacar? Lah udah. Ya elah. Syukurin lu. Sedih banget tuh gua. Tidak usah bersedih, Dendi. Masih banyak ikan di luar sana. Lah masa gua pacaran sama ikan? Tidak seperti itu, Dendi. Itu kan yang aku katakan umpama. Maksudnya banyak janda di luar sana, Den. Dah. Ini lagi ikan berot janda mulu pikirannya. Lah emang apa sih ayah? Ya udah dah, Kribo Keriting Sayong, tolong engkau bikinkan kopi untuk si Joker anak puter bego. Kasih Buruan, arah. lama-lama. Ya, gua pesenin kopi dulu dah buat Jangan lupa Buat gorengannya, kaki. gorengannya. Pokoknya GP ya. Gengsot kalau ada. Ya, GP ya. Lu beli di mana sih? Barangnya kagak enak nih. Oh, kagak enak nih pala gua. Jalan-jalan kepala gua udah muter-muter Monas. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Lu pada ngapain di sini? Biasa ngumpul Pak RT. Apanya yang ngebul? Ngumpul Pak RT bukan ngebul. Buset budek amat ya. Pulang lu pada, udah bermalam juga lu. Masih nongkrong lu. Jadi apaan lu ntar gede lu? Ya lah kita kan amal Pak RT. Jamal, lah Jamal mah di rumahnya ono. Amal teh anak malam. Buset deh. Iya bener. Gila nih RT. Nah itu minuman apaan tuh? Bajigur Pak RT. Ya udah, jangan pada begadang ya. Ntar jam 12 balik ya. Siap Pak RT. Di 86 kan. Ya udah kalau gitu gua mau keliling dulu ya. Ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Buset, dijawab orang salaman. Waalaikumsalam. Jawab, jawab. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Rusak lu pada lu. Kuping di semeng apa? Buset dah. Kuping bakwan. Ngomong sih, Kribo. Lama amat sih ayah. Ah, nyemplung semua. Nih, gung mau bae. Nih, kopinya nih. Tadi gua masak dulu. Thank you very much. Ya. Kalau diminum dah tuh. Katanya ada gorengan. Thank you very much.co.id. Ya, sama-sama. Bicara-bicara malam ini amat sangat dingin ya. Tahu ini, nih rambut gua juga pada merinding. Ya, Bo, emang bener. Kemarin Pak RT ketemu sama ojek setan. Iya, katanya sih begitu. Ketahuan RT budek dipercaya. Emang ayah nggak percaya? Lah kagak, Bang. Ntar ketemu setannya beneran lo. Ya, digeprak aja ya. Ya, ayah sih tidak takut akan itu. Iya sih ya, ayah kan namanya ayah, jitakannya sama batu ayah. Pasti kelepek-kelepekan ya. Kamu kan tahu aku batu cincinku amat Iya. besar. Ini kan pandan duri. Pandan merah. Oh, Ini ojek saya setan, punya pandan. ojek setan. Ojek setan tuh kalau lewat ini gimana? Ini kampung kita nih. Emang nggak gimana gimana? Ya paling yang dicomot lu. Iya, dia kan nyari ini Nggak kepake. Lu kagak kepake kan? Lo ngapa jadi gua lagi? Emang lu mah bahan tumbal. Buset. Bener Mbak, cocok Mbak. Gue banget. Siapa ini ya? Hei, ada yang bisa gue bantu? Dia diem aja, budak kali ya. Sepada, halau. Diem aja. Hei. Mau saya antar Pak RT? Ngojek aja anggot-anggotan lu. Ah. Rebah abang udah. Ojek setan, ojek setan, ojek setan, ojek setan, ojek setan. Nah, udah. Ada apa ini? RT ada apaan? Ada apaan? Ada apaan? Ini sebenarnya ada apaan sih Pak RT? Lu ngapa Pak RT? Gua ketemu ojek setan. Di mana? Gua ketemu ojek setan barusan. Lah iya di mana Pak RT? Buset dah. Orang mah nanya ketemu di mana Pak RT, begitu ya, begitu ya. Lah kan gua tadi nanyanya begitu. Sabar Den. Ini RT emang bikin emosi aja nih. Pak RT nemu ojek setannya di mana? Gua lagi jalan nih. Iya. Terus tiba-tiba ada yang berhenti. Buat gitu kan. Mukanya ketutup. Terus. Dia berhenti sebelah gua. Gak denger sih dia nih. Lah iya terus ngapa? Cobalah engkau ceritakan kepadaku. Ntar gue timpa pakai batu cincin nih. Sabar ayah. Terus nih ya, pas dia buka kaca helm, mukanya serem. Kita pulang aja yuk. Gua makanya percaya. Dia emang gak percaya. Budek, RT budek. Siapa? Iya emang dia budak. Lu. Siapa itu? Gojek, Bang. Dari mana? Sombong amat. Bagus amat dalam, Bang. Jangan begitu dong, Bang. Gitu dong, Bang. Lama datang assalamualaikum, tak gua gebukin di mana lu kagak tahu gua macan mari lu. Buka, dibuka, tolong dibuka. Buka apa? Orang kudu sopan, masuk assalamualaikum. Itu dia. Serendo rendo babi mati enggak bisa jalan cek serendo rendo babi mati enggak bisa mati neng dung. Saya makan babinya enggak makan, babi makan saya yang kelaparan, babi makan saya enggak doyan babi, saya makan babinya makan saya salah. Serendo rendo Babi mati enggak bisa jalan cek mocek. Serendo rendo babi mati enggak.